La Agrupación Católica Virgen del Quinche del Pozo te invita a participar junto a tu familia de la rica gastronomía ecuatoriana con el rico y delicioso hornado, papas con cuero y librillo. Como si esto fuera poco, tendremos rifas y actuaciones en vivo de artistas, DJs, grupos de danza y mucho más. Te esperamos este 22 de junio a partir de las 12 horas en la parroquia San Raimundo de Peñafort, calle Esteban Carros, número 35, Renfe El Pozo. Información y reservas a los teléfonos 6762 76925, 6460 63742, 650 737579. Valor 5 euros el plato.